So mna ndiba sisidenge sakhe secourt. Xa ndiba ngudoti. Uyabuza ayibuzele bani ukhonjwe. Ubone lo muntu ekujonga. Ulapha emveni kwabelo xesha. Uthethe efowunini abafonela umantyi bakhe kukho wandigxothayo. Oyintombazana umantyi oyi-best friend yakhe wathi ndingaze ndiphinde ndikubone apha wena ndiza kubhenisha kule court yaseFilipi ngoba uthetha kakhulu. Hayibo. Ndaphuma sisi ndiyocosa. Ndigrantwa inatsika lento i-court intadithi into yoba ndingamthuki ngoba engavukelwa. Ndithi yena makandithuke ngoba uhule bam engazange andifumane ephutheni. Nantsi i-DNA yandithi uyenzile umntana 99% ngowakhe. Kodwa still lo mntu lo akho ndoda kuthiwa ndilali nayo. Lonke indoda lapha emhlabeni indoda endilala nayo. Andikabikho positive andityima i-ARVs. Yo. Okay. Ma ungasizakali kule court, akukhonakali mhlasimpe ukuthi uye kwenye into ekanjalo. Angazi ukuthi angaze anginalo ulwazi kakhulu ngale process. Angaze ngiqondane nomuntu mhlasimpe ngiphulwazi ukuthi hayi. Ndingatshintsha mhlawumbi ndibheke eyiphi kanene ndile Wynberg. Ndingatshintsha ndiye eBellville mhlawumbi. Okay. But iBellville icourt yaseBellville i-opposite nale ndawo because andiyazi le building ndiyilibele gama layo lasebenza kuyo. I-building ye-lawyers kodwa usebenza phaa i-opposite necourt. Mhlawumbi la magqwetha ndizawuya kuwo phaa ngala kule building ngakuyo. Umuntu oconnected vele. Umuntu oconnected and ungumuntu othuleyo ongekho uthi nguye lo. Oyena muntu uve abe rongo ndini. And ke ngoku mna ndiblame ngoba ndityi treatment ye depression. Okay, kuvele kuthiwa hayi ngoba kuvele kuthiwa kabhadlanga lowo.